L'amour. Le mot est si couramment utilisé, mais malgré tout, reste tellement mystérieux. Sans l'amour, nous sommes isolés, perdus, seuls. Malgré cela, personne ne sait ce que c'est que l'amour et d'où il vient. Combien de temps jusqu'à ce que nous cessions de rêver? L'amour. Jamais sans cesse de travers l'amour. Mais l'amour ne me cherche jamais. Je déteste mon non-sécurité. Mais je dois pleurer en silence. L'amour. Ce n'est rien qu'une illusion, un tour de magie, un virus qui s'installe dans le corps et dans l'esprit, et que la laisse engourdie, douloureuse, ensoufflée. On peut penser que les hommes comme moi sont de vaut rien sans corps qui s'en prennent en innocence. Mais je ne suis pas décor. Je me vois comme un pédagogue. Quel monde n'est pas une fantaisie comme celle qu'on trouve dans les livres pour enfants? Est-ce que j'approuve du remords? Jamais. Car mes actions ne sont que le produit de ma souffrance. L'amour. Quelle pensée lamentable. Je pleure pour les femmes qui pensent qu'elles ont trouvé l'amour. Pendant que je me moque des hommes. Les hommes sont des chiens. Donc je les traite comme des chiens. J'obtiens leur confiance. Je leur enseigne à mendier pour des friandises et de l'affection.
dominer les hommes. C'est peut-être la seule chose que je ne vais pas aimer. L'amour. Je rêve de tenir une femme dans mes bras, caressant ses cheveux. Quelle pensée merveilleuse, partager un lien incassable avec la femme de mes rêves. Mais comment l'approcher? Avec les mots corrects, l'amour est gagné. Avec les moments choisis, l'espoir est perdu. Il ne reste que quelques instants avant qu'on arrive. Que dire? Que faire? Que... Je cherche sans cesse l'amour. Je mendie l'affection. Je deviens engourdi. Je ne rêve plus. L'amour, il nous entoure et pourtant nous sommes tous perdus. Thank you.